Cario dwi, a dwi'n cyn-fyfyrwraig o Prifysgol Bangor. Mi nes i ddechrau astudio yn y Brifysgol yn 2006 yn astudio cerddoriaeth yn yr adran cerddoriaeth ym Mangor. A wedyn wedi graddio o'r cwrs yna yn 2009. A wedyn mi eis i nôl i'r Brifysgol yn Bangor i wneud y cwrs TAR, sef y cwrs tystysgrif addysg i raddedigion yn 2009 a cwblhau hwnnw yn 2010. Wel, o'na dipyn o resymau pam bo' fi wedi dewis Prifysgol Bangor. Un yn bersonol, doedd o ddim yn rhy bell o adra, so hynny'n golygu bo' fi yn gallu bod yn Bangor yn ystod yr wythnos, aros mewn neuaddau preswyl efo ffrindiau, a wedyn yn gallu dod adra ar y penwythnos os o'n i yn dymuno gwneud hynny. A wedyn, wrth gwrs, o'n i eisiau astudio cerddoriaeth ac eisiau gwneud hynny drwy cyfrwng y Cymraeg, a mi oedd Prifysgol Bangor yn cynnig hynny hefyd. Y peth gorau am y cwrs bagloriaeth cerdd oedd y ffaith mai criw bychan ohonon ni oedd yn gwneud y cwrs efo'n gilydd, pob un ohonon ni siarad Cymraeg. So wnaethon ni wir dod i adnabod yn gilydd, oedden ni gyd yn gweithio dda efo'n gilydd hefyd, ac wedyn yn gallu helpu'n gilydd efo'r gwaith. So hynny'n help mawr i fi, achos dwi yn rhywun sy'n licio gweithio'n agos efo pobl eraill hefyd. Wedi i mi adael Prifysgol Bangor yn 2010, wedi i mi wneud y cwrs TAR, y swydd cyntaf oedd gennai wedyn oedd ges i swydd dysgu yn Ysgol Sir Huw Owen yn Caernarfon. So o'n i'n gwneud 2 dymor yn cyfro cyfnod mamolaeth i un o'r athrawon cerdd oedden nhw'n barod. A wedyn yn dilyn hynny ges i swydd tymor eto cyfnod mamolaeth yn dysgu yn Ysgol Maes Garmon, ac o'n i'n dysgu cerdd Cymraeg a addysg gref. A wedyn yn dilyn hynny, yn 2012, o'n i jyst yn gwneud ychydig o waith llanw wedyn am gyfnod, a wedyn cyn athro cerdd i mi yn Ysgol y Creuddyn, gyrru hysbysiad swydd i mi ar gyfer swydd, hefo ar y pryd Cynulliad Cenedlaethol Cymru ar swydd oedd swyddog addysg. So hynny'n golygu bo' fi yn mynd mewn i ysgolion cynradd, uwchradd, colega, yn sôn am be oedd y cynulliad ar y pryd yn ei wneud, ac yn trio hyrwyddo democratiaeth yng Nghymru a sicrhau bod pobl ifanc yn ymwybodol ohono fo. Ac yn ôl yn 2012, mi oedd hwnnw yn swydd cyfnod mamolaeth eto. Ond unwaith nath hwnnw ddod i ben, naethon nhw penderfynu cadw fi. A dwi'n rili diolchgar bod nhw wedi penderfynu gwneud hynny. A dyna dwi'n wneud ar hyn o bryd. A mae Prifysgol Bangor ac astudio cerdd a gwneud y cwrs TAR wedi helpu mewn sawl ffordd hefo hynny. Dwi ddim yn dysgu cerdd wan, ond mae gwneud y cyrsiau yna wedi rhoi y sgiliau i mi allu gwneud y swydd dwi yn wneud. A dwi'n rili mwynhau gwneud y swydd dwi'n ei wneud wan.